Sitimafuna kukamba nkhani yokhuzana ndi zimene zinachitika ku State House, maka monga ambiri tikutsatira bwino kuti kumeneko ndithu ku State House kunawonongedwa. Nyumba ya mtsogoleri wa dziko inawonongedwa ndithu ndi amene amagwira ntchito kumeneko, kuphatizapo nyumba za ma servants kumeneko zinawonongeka kwambiri. Anthu amene ndithu anawononga. Chimene sitimafuna kukamba nkhani imeneyi ndichoona kuti yakambidwa kwambiri nkhani imeneyi. Ifenso ndithu takhala tikubwera kangapo kuzafotokozera ndithu za nkhani imeneyi. Komano chimene chatipangisa maka ndi zimene akuyankhula a Jessie Kabwila. Akuoneka ndithu kuti a Jessie Kabwila akuwumirirabe kunena zona kuti akuti mmene amachoka ku State House anakusiya kuli bwinobwino, sikunawonongeke china chilichonse. Anthu amene akuyankhula zimenezi afuna kuyipitsa dzina la a Lazarus Chakwera. Tatiyeni tione zimene ayankhula amenewa, kumapeto kwake tipite ndi nkhani yathu. Zimene amanenazo sizoona, ndipo zimene anenazo zaononga dzina la Chakwera ndipo ndi dzina la chipani. Ine monga woyankhulira chipani, nkhani imene ndabwerera pano cha Malawi Congress Party, tikuti State House tinayisiya mu njira yabwinobwino. Ngati wina wapita ndikukathyola ife titachoka, izo ndi zina. Zifukwa zake ndizi: mukaziona zithunzi zimene amayika pamene paja, zithunzi zinazi zoti tuchito zipeza kuti zinagwiritsidwa ntchito mu nkhani zina, kutanthauza kuti panapangidwa kaamati ma Photoshop, kaamati ani, koma zimanenedwazo sizoona. Achakwera cholinga chawo popita ku State House kunali kukakonza, kunali kukaona kuti Malawi akhale wabwino. State House inasiyidwa chimodzimodzi mmene misewu ya dziko lino lasiyidwira. Chabwino, tamva pamenepo mmene akuyankhulira amene amenewa a Jessie Kabwila, maka kunena zona kuti akuti ndithu china chilichonse chinali bwinobwino. Nde zimene zikuchitika nzona kuti anthu akuyankhula zimenezi kumatumizanso zithunzi, akuti kaya zinagwiritsidwa ntchito kwina kwake chani, palibe ndithu umboni. Zimenezozo ndi zabodza. Ku State House anakusiya kuli bwinobwino. Anthu amene akumayankhula zimenezi, zolinga zawo ati afuna kungoyipitsa dzina la a Lazarus Chakwera. Komano ambiri tikutsatira bwino kuti nkhani imeneyi itaphulika, kumene kunapita ndithu atolankhani a Times, makamaka ndithu Cathy Maulidi ndi timu yake, anapita kumeneku kukaona ndithu kuti kodi ndi zoona zimene zikuyankhulidwa ndi kapena ndi zabodza. Koma anazachitira umboni kuti kumenekuko ndithu kwawonongedwa, kulitu ndowe mu nyumba ndithu ya mtsogoleri wa dziko. Komanso zoti kapinga, zoti kumathiridwa kumenekoko, zimenezozo ndoti ndi zokayikitsa kwambiri. Nyumba ndoti za anthu ogwira ntchito kumenekoko zambiri ndithu anawonongaononga, mamita kuchosachosa, kumachita kugenda ndithu ndi miyala, kugenda magalasi a nyumba. Ndi iwo ndithu kumabwera kumasusa zinthu ngati zimenezi. Paja Cathy anachita kunena kunoti ngati ena akakutsutsa, akuyenera zoti apite kumeneko akachitire umboni. Ndefunso nkumati, ni ndani kodi amene ndithu anapanga zimenezizi? Zimenezi, funso limene likubwera maka posatira ndithu kuti panalibe munthu wina aliyense amene ali ndi access yokalowa kumeneko ku State House kukapanga china chilichonse. Kumene kujako kumakhala ndithu chitetezo kwambiri, chitetezo ndithu cha asilikali kuphatikizapo apolisi. Ndi ndani amene angalowe kumenekoko oposera anthu amene amakhala kumeneko ku State House ku, oti akudziwa chinachi, akudziwa bwinobwino? Chifukwa ndi zosamveka kunena kuti munthu ndithu ochoka kwa Mgona kapena ochoka kwa Tambalale kuti angapite kumeneko ku State House. Sizingatheke zimenezo. Ndi anthu omwewa ndithu amene amagwira ntchito kumeneko ku State House, amene amakhala nyumba zimenezo, ndi amene amapanga chipongwe chimenecho, maka popsa mtima kuti akuchoka kumeneko amene amatumikira analuza pa chisankho. Makosana, tinene zoona apa, awawa a Jessie Kabwila anakakhala chete, nkhani imeneyi sibwezi kukokedwanso kumafika ngati mmene zikufikiramo. Palinso nkhani imene ikuyenda ndithu kuti ku chipani chimene cha Malawi Congress Party akuopseza mtolankhani ameneyi amene tikuti Cathy Maulidi, maka posatira ndithu kuti wabweresa umboni pa zinthu zimene iwo ankakana kuti sanachite. Nde akumaopseza, kumapanga zinthu zambiri zomaopseza zimene ndi zosemphana ndi malamulo ndithu atolankhani. Atolankhani ali ndi ufulu ogwira ntchito mosaopsezedwa ndi munthu wina aliyense, kandi olamula, kandi oti ndi atsutsa bomawa, alibe mphamvu ina iliyonse kuti aopseze ndithu mtolankhani. Nde zimene akuchitazi ndi kuphwanya ndithu malamulo. Komanso chimene ayenera kukumbukira amene wa Jessie Kabwila ndi gulu lawo, fasi okhawo ya kulinso wina wake amati Baba Steve Malondera kaya, amenenso nayenso akuyankhulanso nkhani zake zoduka mutu, maka pamene akubakira ndithu ati kumeneko anakusiya kuli bwinobwino. Komano ngati anakusiya kuli bwinobwino, ni ndani amene ananonga kumeneko? Chifukwa zimenezi mmene zikumvekera, mmene amayankhuliranso mbuyo mwa Kamlepo Kalua, amanena zoti zimachitika ndithu pa nthawi ya transition period ija ndimene kumachitika zimenezi. Pamenepopo kunalibe wina aliyense amene anali ndi access kupatula ndithu amene wa chipani cha Malawi Congress Party ndi amene anali ndi access ya kumenekoko. Nde asamaone ngati za ulamuliro wa chipani chimodzi umene unkachitika kalekale kuti angazipangenso apply panopa. Nthawi ino ndi ya democracy, anthu ali ndi ufulu ndithu. Pamene zinthu sizikuyenda bwino, akuyenera kudzudzula. Ndi zimene anachita kumeneko, anaononga chuma cha dziko, nyumba ya boma ya dziko la Malawi. Anthu amenewa zimene ndithu kuti ambwandiridwe onse, kuphatikizapo amene akumabwera kumaza kuwakuwapa, akuyenera zoti alangidwe anthu amenewawa, chifukwa sakufuna kuvomereza chilungamo kuti usogoleri wawo unalephera ndithu kupanga control zinthu. Monga amene akuyankhulira amenewa a Jessie Kabwila, angapereke uphungu wa nzeru kwa mtsogoleri wa dziko? Ndi chifukwa ndithu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party zinthu zambiri sizinayende bwino. Usogoleri wake unakanika ndithu kuti utumikire nzika za dziko la Malawi chifukwa cha machitidwe ake ngati amenewa, mayankhulidwe ake ngati amenewawa, komanso zakusasamalika kwa ku State House. Ife akunena kuti kumeneko kapinga ndithu anawonongeka, zambiri zinawonongeka ndithu kumeneko. Chonsecho ndithu kumeneko ku chipani cha Malawi Congress Party anapasidwa budget ya ndalama yoti igwire ntchito kumeneko nyumba ya mtsogoleri wa dziko. Zina ndithu mwa ntchito zimene ndalama zimene akugwira ndikukonzera kumeneko kuti kuzikhala kumalo kwa clean, kwa smart, monga ndithu nyumba ya dziko la Malawi kumene kumakhala mtsogoleri wa dziko. Komano amenewa ndalama kaya anapitisa kuti, kunapita ndithu ndalama zambiri. Tikupe kuti ambiri natsata bwino kuti anapasidwa ndithu amenewa 60 chakuti biliyoni, ndalama yambiri kwa basi. Komanso tu inali ndithu mukanthawi kochepa, zimene zikusonyeza kuti anthu amenewa zoti asamalire kumene amakhala analibe nazo ntchito, amangokhala ngati nkhumba kumeneko. Ndiye ngati anthu amenewa amakanika kusamala kumene amakhala, nyumbatu imene amagona mtsogoleri wa dziko, ndiye angasamalire mavuto anthu? Muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi? Pamene tinazo kuti akabwera, akubwera ndithu kumapitiriza kutsutsa, maka kunena zona kuti akuti ndithu ku State House anakusiya kuli bwinobwino, anthu angofuna kuyipitsa zina la a Lazarus Chakwera. Ngati maganizo amene alipo, mutha kutifotokozera comment section. Koma tikamapereka, tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Ngati sinapange subscribe channel chimenechi, pangani subscribe ndi cholinga kuti nkhani zambiri zitha kupezani mosavuta.